Haino hai Ambassa thanani police vehicle checking khlai tongmani jorao TR01AL0314 marini khungsa Scorpio malkhung bisingo naitugwi manjakha 220 bottle cough syrup, phiyaba patimung thaini kharjak malkhungni driver. Haino hai phengmani manwi khwnwi romnani thangwi kaham manmari mankha Ambassa thanani police. A salni patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha. Koktisalo Ambassa thanani police Betbagan naka check post vehicle checking khlai tongmani jorao khungsa Scorpio malkhungno kasunani bagwi signal rwmani abai jorao malkhung speed khe thangmani police riphrigwi thangmani yagulo a malkhungno yakarwi kharwi thangkha malkhungni driver. Paithago a malkhung bisingo naitugwi manjakha 220 bottle hai cough syrup. Aswk checking khlaimani jorao manjakha Ambassani SDPO Nirupam Dutta tei Ambassa thanani OC Nandan Das. আজকে আমবাসা পুলিশ স্টেশনের আন্ডারে থাকা বেতবাগান নাকা একটা আমাদের রেগুলার নাকা পয়েন্টে আমাদের অফিসার এবং স্টাফ যখন নাকাতে চেকিংয়ে ছিল, তখন একটা গাড়ি সাদা রঙের, আপনারা দেখতে পাচ্ছেন পেছনে, তো স্করপিও সাদা গাড়ি আমাদের সিগন্যাল না মেনে, সিগন্যাল দেওয়া হয়, সিগন্যাল না মেনে রাশ স্পিড আপ করে চলে আসে। পেছনে পেছনে ধাওয়া করা হয়, ধাওয়া করে নাইলাহা বাড়ির একটা জনপথে জঙ্গলে গাড়িটা রেখে চলে যায়। ড্রাইভার মানে পালিয়ে চলে যায়। তো যথারীতি ডিসিএম সাহেব আমরা ডেকে প্রসিডিউর মেনটেন করে সার্চ করা হয়। তো রিকভারি দেখছেন যে 200 কত? 27। 220। 220। 220, 220টার মতন আমাদের অ্যাসকাফ কফ সিরাপ, যেটা এনডিপিএস হিসেবে ট্রিট করা হয়, তো রিকভারি করে সিজ করেছি আমরা, নেসেসারি অ্যাকশন নিচ্ছি। গাড়িটা স্যার কোন দিক থেকে আসছিল? আগরতলা, মানে আগরতলার দিকে যাচ্ছিল। আচ্ছা। মনুর দিক থেকে আসছিল। কোন নাকাতে? বেতবাগান নাকা। আচ্ছা। Yang tei khoksa phaising hinkhe Ambassa thanani police NDPS Act kerongo kaisa dorbar yago naharwi patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak. Abai kheno phainai salo bo phekmani manwi khwnwi tei baniya khlainairokno romnani bagwi saktharmung rwjaknai hinwi sakha police. Bureau Report, Chini Khorang.